Wa. Zanobui. Tabula ndibongetse abantu bwa ndibongetse. Bwa ndibongetse apa. Bwa ndibongetse apa. Ndibongetse. Ndiyaza bonga osapwera. Ndiyaza bonga osapwera. Zalulugira izo gwengwa zukubwera se. Ding. Indiana osaimva. Bejimene Indiana osaimva. Ndenga pali page ya mafana aziwindi ndendi page yake nditi ndimene yomwe timakamba zinthu mene zilili osaopa munthu kapena kunyumwa kapena kutekeseka tikaopendani anthufe ife panopa mavyete timangopa mulungu ndengati zinako sili mulungu uziwe kuti wesi timakopa ndipo page iyi ndi afana aziwindi. Peji ndi anaovuta. Peji ndi anaovuta. Fati kambeko zinthu ziwiri zitatu hapa. Umaona anthu angu right? Anthu amene amangu awa nzeru kwambiri alibe. Iwe zononga Jose. Anthu amene anakulandira. Tygrin ndi azoba. Tygrin abwerera ku Malawi amba kunyoza anthu omwe amasapota iwo. Anthu amene anapita kaona amene anamutana Tygrin kunokowa anabwera kunoko fa za challenge. Anthu ambiri mu South Bend munomo anabwera fa za challenge. Ine sina bwefa za challenge ya. Ina bwera zifuka Zina. Koma ya challenge yo ine siku ndikuza ya. Koma ine ndangomva chisolo kuna kuti anthu amene anambweresawo ndamene so wanyonza iye. Anthu amene anapita kamu supporta kumpasa ndrama ma $55 iwo ambiri anabwerera kunoko za Chelsea zomwezo. Alipo nzathu wina wake ku Plantago. Tinkamo na yeso bawa. Anabwa kuna za challenge. Anazemba ze. Pale bano alimapepa lake amapita ku Malawi akafuna akwendera gamu lake la bwino akunjoya nditu mu America. Vuto la anakolira ku mageti ndi anakolira ghetto ndirokuti anakolira mageti anazolera kuti moyo wawo ndi was easy was soft. Ife anakolira maghetto anakolira malaini anakolira ma neighborhood ma township. Tinakula movutika kwa basi. Tikana movutika mutimvesese. Awako ma ding dong ku mageti wa ndokuti chili chose amapangiridwa. Amayi adult. Nangasana badira kubanja la anthu andrama. Nde moyo wake wa mwana uli ogulira ngeti okumwana anakulira mayadi ndona kuti iwo amadalira mabambo awo kapena mayi awo. Sono ife anakulira ngeti ofe anakulira ma township anakulira ma neighborhood makwala muli. Tinakula kunena kuti ine sindingadikire ndala. Ine sindingadikire masteni. Ineyo ndijimike pandekha. Tygrin anakulira mageti. Chili chose amayi amapangira. Chili chose anthu amalipira amapangira. Kuno kwa America kuno kwa mabwera kudzanjuya.
ife mafana balira mmakwala fe anabalira mmankoloko sa kunoko sinabwera uzanjoya kuno kunabwera haso tipange drama ndiye muzithokoza anthu ambiri amene mabada ndi makolo kuti drama alibe komano akupanganirezi amakupanganirezi kuti inuwe muzona ma opportunities nde kunoko ukakhala munthu kuti unabadwira mmayadi moyo momva kuwawa kwambiri ku America ku faka ku America kunoko I don't care ngati we ndi Zina ku Malawi koma kunoko you are nobody ndio kabwera ku America iwe udolo ujoma usiya kuti ku Malawi kunoko ndiwe munthu wamba kaya kumali ndiwe ochuka kunoko sudi ndiwe ochuka kaya kumali ndiwe wandrama kunoko si wandrama kunoko anthu andrama amene angabwere kunoko ndi andrama kunena kuti abwera kunoko andi kunoko andi ndrama ivinso kunoko ndi magulu achina Tomu mpinga njirachi achina mpasa goleya aja achina Simbia achina Bushiria amenewo achina kolera mpasa ndi amenewo ndi anthu ina ndramadi zokuti iwo akabwera kunoko agwera Lamborghini jakwera akakhaso kandi ku 5-star hotel unake presidential suite azikhala lavish loseti masewera 5-star lifestyle kwa munthu ngati neyo ndibwere kunoko nene zinena kuti hayi neyo ndabwera kwa America kunoko nini ndi JB ku Malawi zinakandivuta koma because ine kwathu mena nkatitera ifeyo amatiuzana mwene sesani kolopani pigani ife tikuchoka hapo hapa ne tasiya nyemba hapo iwe songozera mazi anyemba chisiru chimenechi amachisongezeresa mazi anyemba kunyumba kumasekedwe zukani mama musese panja pa ujeni 5 koloko 6 koma zuka kale mukusesa anthu makuseka iyi amachisesesa kwawo mnyamata nameneyo kumankolopesa amene iyi amayaka mankolopesa kwawo kumaseka pomwe ana mageti muja ana mading drum wachina Tygrin wanda kuti iya akulanda ntchito mwina 3 Galen boy cookie ndi nani ndango ango khano ujini pampando abeadi andika zikire ni chips ni mazira abeadi ajaran akazinga chips ni mazira abeadi tantu sentimba ndanga yo ndi polishire abeadi akadenga timba ndi ampolishira anani aja amuyali napogona zovala nchapira akamabwera sima kandi mpunga uja aopeza mufudu woma palibe chumwa mapanga iwo kumangu njoya basi makolo ndiye mafika nthawi kuti makolo amatopa nawo makhala munthu wakula nanga si wajira ndrama makolo aja ndipase ndrama mwakuti iwe skulu bwanji ine skulu infani zimba funa zimba college tikati kuitanira kupitira college na iliyonse tapeza ne skulu hapa ine skulu ndama ndibase nifanye kashutire video aona ndeka kamoyo ngati kamene koko munthu makula nako komano muziwa ndi munthu tikukula atase tikukula andi makolo akukalamba ndalama mwajira mpaka naliti ife kuno tinabwera kuno ku America kunoko chilichonse kunoko mapanga wekha kunoko ine kuphika apa muzuna ngati munthu wamkazi waphika timaphika alife timajaba timasesa timakolopa timayala bedi timasuka mbale kuno timadusa trash timapanga londire toka kulibe wa ntchito kuno kulibe munthu amene amakugwirira ntchito kuno ndi wekha ndiye kunoko amene kunoko sikumasunga kapeya ndiye ukakhala munthu waku Malawi ukabwera kunoko any means necessary nambola walowa
sizawa ongo khalira basa beadi abeadi mose ambira moja abeadi ajabile mbale abeadi akili nensapato abeadi asitire abeadi ajapire abeadi apigire atumeso abeadi so ujini ku grocery uku ona ndaka bwana noku no akona ngati kuti basi kunokoso ndiziti ndizomwezicha ndakaona kuti kunokosa kucheukiridwa apitaka ndi ku Hollywood kuli sikuti ndikwendi kwa mamovie ndikalikatawo alesa ngati kufikako ndiye ulifunza kuti mu America muno muli madolo angati amene afuna kuyiza Hollywood munthu anzere kunoko tu akabwera kunoko sasa mwero California munthu anzeru akabwera kunoko sasa mwera ku New York olo ku Florida ku Miami olo ku Vegas. Those states, those places are for making money. Things are so expensive kumeneko. As uza kuti drink imozi wewe $100. Drink yomoyo ungataka kula $5. Koma wewe wako zukuza $100. Ndawa azona kuti wewe usanga zekwanise. Kwanthu nini andrama yongo. Nini andrama. Awa Tygrin ndrama mimi alibeso ni ndrama yomwe. Ana ndrama linazo tinakaona na bashow anapangira kujeni pabwandiro pa cool runnings tinakaona kuti awodali ndrama nakayikana show manager ndiyo panga munthu wa desperate ukuthi ulibe ndrama kufuna kina kake ndi anthu ndakuza nikale anthu ene ndrama ku Malawi anathomo mpinga njiracha amaja na mamiliyoni ya eni kuno in US dollars akina Bushiri yawa akina Simbi Pili yawa amene one madolo kuti kubwera kuno kodi ndolemera anakolea mpasa ndiye ine ndrama wasati kuti kina basi kako Malawi kangokwera ndege ya ujeniso eneso ya economy ya economy so ndege ya economy anzao amakwera ma private jet say kuna anthu ndrama say ndiye kunoko kwabwa kunoko ndi mentality kuti kunoko ndi zinthu za easy ndikumaithawa kunoko America siya easy mafana umavutika kunoko umena ugone pasi kumene ife ndagona pasi tabwera ku ndigona ndi pasi ndili ku America ndili ku America masina bwelele ku Malawi bwanji iyi choka kunchito watopa mwene usiku watopa kukuzizira akudulira magesi moyo tumafuna kumane nazo kumene munthu palibe cha easy andizomana kuti just because ni dola ku Malawi ndikabwera ku America kunoko ndikakhaso dolo mezo usisiya kumayi konko ukabwera kunoko iwe ndi munthu wamba eni ntchito iweyo zomwe mamuza zanzanga zazana baba nabwera namuza say ineyo tu nimaitodana ndi anthu andimbira JB ndi vuto pa deni vuto banja ndifuna mundikonzere gen toilet abanga backup mundibangire gen mundibangire ankulo toilet abanga backup sinima kanalo ndimaosa ndikubwera ndide ngachi snake changa ichi ndiro meme ndivasi ma gloves zanga zichi ndichika mema njani bwino basi wa maza jabo hayi ndibasi ndije hands less than even so 10 minutes ndabanga $100 why ndakapanga plan chito damuntu utauza Tygrin chakuti Tygrin tateni ngati konzere je toilet apati wazana akanato kwa chonse jo hanza libe nthumba chinkala maito kusauka amalawi tikusauka ndipo timayikana ndrama yabwera apa ndrama mukuyikana mabwera kuno ku America kunoko kunyumba kuja timasesa ulere zibalo ndi adigwisa kuchichisa ulere kunoko kuchecha kunoko munthu kuchecha kumuchichira yadi yake ndi $50 iwe ndi munthu ukuziti bwere chabani chichira papa ndipo $50 kachito ka 30 minutes aya ineyo ndi boss ku Malawi ineyo ndi JB ineyo ndi Eugene woyimba timabanga ife zimenezo nabwera mwene kuzapanga izo timaphika tokha timachapa tokha pabedi timayala tokha mbali timachapa tokha sitimalipira munthu ya kuti iwe nakatipangire izo zimene gweso leni tokha ndiye munthu wabwera ku America unokumanena kuti ndiwe wena kuti wajoka mayadi mading dong la chinake Tygrin sangakhale kuno
sana konkola Tygrin anabwerera ku Malawi anakulephera ku America ndikovuta kukhala kuno kumafunika mfanane kwa special okuli kuzozwe nokufuna moyo osakuti wena akati ozimva ubwana ozimva ubosi ine sinabwerere chalichi ndakuzana kale andimene manyozawo ndi omwe anambweresa anambweresaja anabwerera fumezo za chalichi andambiri kuno ku South Bend kwa anabwerera funo za chalichi anabwerera so kumashow kwake konko kumpanga support so badi akubwerera ku Malawi akwanyoza nthu omwewo ine sinabwerera chalichi koma nangomva chisoni kuti mwamuona munthu uja mmanka kamene kuti munthandize uja anthu aku South Bend ndamene yitu watenga ma $55 anu aja opita uku akautukwa nani atu akhala kubhala kukutukwa nani alino kuno munabwerera chani munabwerera za chalichi ndi munatsakamira ali mutengere Eugene chisanzo kwa iye kuti ine iye chipanda kunjesa ino opita kantenga lokumpasa ndrama ya uja anakafika ku andone ndrama alibetu anzawo amataka bwera kuno ku anzawo amataka bwera kuno akapanga lisi Gamut Ferrari Lamborghini koma iwa jamadi amadika asatengedwe hamsatenge ayo celebrity ni ndrama sajira bwaza kutenga usapanga lisi bwanje Lamborghini lo Ferrari hapa olochi hama nyaka chabwino basi uziendera mu America ndi dollar ana bushiri wakuti abwere kunoko tu iya bakabangalisi zimagamu tizabwino akaso muhodu mwenimo osati kuti Hollywood kumangopita basi mwakangenda basi mukantao ndikena kake kumajambuli hata amene wawanda amene amaphikira maujiri ma celebrity sono iwe kujambulisa ndio phikira ma celebrity ndikuti pepo lufupimeja ada onda bena amaphikira ma celebrities umakaso ni makuki so kumene koso makuki majambulisa ni makuki akujena aku California ku Hollywood amene wanda bena amaphikira maujiri ma celebrity amene wa iwe get out ndio mfano kolira mayadi liwe Tygrin yetu iwe ndio mfano kolira ujeni mading dong komano mastelino topa nanu la Tygrin mastelino topa nanu faka mungani saka 40 koma chini checho mubanga muziko pansi pano sakuvesa kuti yenu akulanda lano mastelino to Tygrin kuti ndrama mangono ngatu 40 years isumfuna kwatira kweni chimwe mubanga moyo ndi chani ya Tygrin amaya kulanda ula ngapenda munamba uhomo Tygrin munamba ngojana kapena ndina ngojana muna Tygrin mngojana faka Tygrin amangolopeze kana nyamata nthaizon sa nda nyamata ovade makabudwa take basi sisiri wanyeta wina wake waku Nigeria akakabwera wapaka maujeni maneo polishi yake anti Tygrin chinake chihomo chako John ukamandika chindani chinake chimabwera kumalayi kumachitana chinake chihomo chinake machitana ku John kuchinake chimakaso taita iso Tygrin iso moyo ndemfana ine mungojana siyoti muzintengera ya ndimbesesa muntu izone wewe ungabanyoze anzako utabwera kwamene kunokwasiya kubanga dola anachenja njama moyo wao akumanga nyumba mmawayo munja kuzikwayendera iwe ndio zikanena kuti bwanje anatsakamira because that was God's plan mulungu amayuza njira zake wende sunga manyoza anthu kuti anabwerera kunoko ujeni za challenge anthu omwe ndamene amakusapota iwe anthu omwe ndamene anakupasa kagigi kaje unakati wapanga ataki munthu ene akati personal ngati ine kuti na personal nakazizo because mazo kuti iwe ndine stigizana iwe ndi hater ovozo ngati kuti iwe ndi mfumu koma iwe si mfumu ya ufumu wako kwanu konko ndiye munthu mukabwera kwameka kuno kumuziza kuti usabwera ngati achina Tygrin ana kuti basi faka anachoka ku Malawi ndi akumatenga no udolo kumabweresa even kuno si dolo tamene ndipo so palibe bena mancheukiro lokuncheukira kumuyangana komwe iye ndabena mathamanga kumaguguda maziguguda zisako zanu gogoda kuti ndine wakuti ndabwera yakeja
so da manzi waso dulo kapena kuti mena nabwera kunoko olo zinali mu place ina ya kunoko ya ku America kunoko ai mundike mu news mundike mundijambule ndikamachoka kuchino pa ujini pa airport mundijambule ayimbira phone ma journalist opusa tamma newspaper limwe mampupa wastibwa tsange chithunzi Tygrin is now going to America mwakuti ini mukaona ai akuda kwa America pita kwa America ngati zeni akabala kumene kwa zinyoza wa usiru ine sindingamuhete atupele mwali wenje ati wewe ndi heta ine ndikakale heta mafana wa amading dong uli kwauza kuti kilirani bafa ndito ile lije kukanika anza kuti makhale yene kuikilina bafa ya kuikilina toilet lija bwana kubwele kwa sai wana toilet lija kuzana kuti iweyo ndokukufuna because sinametaza po generator ngati iweyo ndi kuikilina bwino toilet imene ma toilet amene wakilina bwino ndi iweyo tukupasa ndrama mwakuti koma usawuze kuna aliyense tu because iwe kulanda na zambiri kuposa even anthu mwe house amene ali pa line kuona anthu amene ali pa line timabasa $11 iwe ndizikupasa 17 and kumakuona ku janitor akuseka this guy is the janitor ozo kuti abwana akupasa $1 kumanda so kuposa sonda iyo aja amina kugechiro za smart zija why nzero basi mulungu iwe mulungu anakubasa manja wawa iwe sungafe ninja osakana osazika pa ntengo wa uji nakuzana osamazika pa ntengo wa champagne muli pa ntengo wa thobwa kumavumeleza ine ndifuna $1 ine ndichoka ku Malawi kuvutika ndabwera kuno kundisaiwale kumene ndachokera kuti ndamene kuno mazunanga ndino ndineno dolo anything anything I'll do with my hands. I'll survive. I'll make it. Obviously, good mundi yo gwenjiro za manja atu unagula gale muti yako, ulipira rent yako, uja. Ukuzijira kuzifusa mama kuti ayo ndiye jani kuti. Moyo wako kupitirira. Awa amene afuna kukhala ngati mama celebrity wa sapanga drama. Angoja ndama za makolo. Ne makolo atopa nazo mauza ndama yano atopa nazo zoma kupanga ni sponsors koma yuza ujeni position ya masteni kuti inuwe muzipange propela noka koma maleperaso mukulephera pacha mukati muza blow international ndifuna ndamwa kuti ndishutire video ndikaimbe ndiwakuti ndikapezeke ndikwakuti mapicture usaja mmatenga usaja palibe chimwe mmabangapo mungozesa nthawi yanu ino munakangwana muzijevese ino mwene munakangwana muzijevese mwambe kulana mwambe kuhasula mwambe mwapanga business ndi mwapanga di drama so kuti mangodikira ife simadikira zoyimba even mafana a construction timatuwambu ndi cement uja atatuisa mbu amene ujayo pakati pa town mafana kumaseka koma bandlo linayo nthamene makati zili zambiri so drama zokuti so ungateso kwalipira so mafana kukusekawo kwalipira so masala alenso pati ndeko Malawi kuti ndi moyo kuti timafuna ati haso ya kilini aliyense afuna amenyetai alowen down aliyense afuna amenyetai jacket apanile newspaper aliyense atakufuna azigulisa ati magale moto dula aliyense afuna ati azigulisa ati kama computer ma iPhone ma laptop sono zimene zizi ku Malawi tipangana anthu angati namba kukuzana kale mafana haso sumaiziwa manyoza mfana kuti akuhasula kuthamanga fake mumona dali mbu koma pambuba jero ali drama mafana bila matamanga ni matumba umaona ntamanja kuthamanga ali muchilule imeka bongo sasa matumbo umaseka sasa ndio ujaba ndifika ni the 1000 ngapita kufika ni the 1000 ikamabwelera kufika ni the 1000 mundu uja ndi 600 the 1000 kwa banga business koma amatuwambo kwa mukunseka
alifake no mapolisi sapato mama ena ndio kuona ngati kuti basi no haso yawo basi ndio yomangoneka no ma social media mu kumangoneka ngati madoni. Yeah. Dirty hands means clean money. Dirty hands, it means clean money. I get down and dirty myself. See in front of what I go and get it from the mud. See, you need to go back to the my father. Dad, you know him, but I see them being short of us in drama. Everything I get, I gotta work hard for it. You know, so you know, kumanyoza mafana kuti abala kuno kuga fuza church. Sindi udolo menu. Ndakuza ngale bali nkulu nake unakana bwa za church. Panoba ndi citizen. Benzi yake di. Kumalawi tieni tizuza na chilungamo. Mafana mbili wasimadolo ya. Angofuna zikupusisana apa muzaona ngati kuti iwonda mfumu ndacha palibe ufumu. Ali yese mazota papa ziko masono ali sani ma problems zake. Even celebrity amene man dandola enoyo. Kuti celebrity uyu akunjoya. Ali sani mavuto akelo. Ndezo kula pasi pano. Osa makhala kwambiri mabanga idolize anthu mwa. Makhala kumabanga idolize anthu sibo. Mndemo kumpanga idolize. Neso ndi mavuto ake so kwirikiriswa ngatu. Koma Mungu upangira ngasino Mungu na ba Facebook baje. Mungu na ba Facebook baje. Mungu sirira. Mai wala kudali yese. Aini mavuto. They are, you know, mafana osama khanga le mazoba inawa. Makolo akamana kuti sesani. Pikani. Imeneja ndi training. Azuka ni musese. Zuka ni mupike, zuka ni mutere. Mwana ngati kuti mawulo yanda yani ndankhanza eti. Bwera kwa mera kuno kuzona kuti ina di training. Imatipanga training kuti life yakuno. Nde mundu mmalayi uli wazolera abeadi. Unonga khala. Weka upike, weka uchape, kulibe abeadi. Weka upike, weka uchape, weka ukolope, weka usese, weka usuke mbale, weka ugonze bugona, weka uchape zovala, weka upete kunchito. Uchape so gali mutiso weka. Ngwayo, sima sewera tukukhala kuno. Kuno wanchito sunga mkwanise kuno. Kuno kwa anthu makhala wanchito ndo anthu olemera. Anthu olemera ndo makhala ndi wanchito kuno. Ona pomwe kumalayi kape ndikape naiso aliso ndanchito yake ndikape yemwe ndanchito yake kono kulibe zimenezo kulibe mena munthu amene angabwere kuza kuphikira kuno drama yonse wakayipeze weka pete sokuchite so weka sizo ngoti basi kuthawira ku studio kukapanga kanyimbo na basi kangwazo basi kumangonka nujira anthu basi ndi nyimbo ndayimbayi ndikuti lepo basi ndizijano sopano mangu acha jandu zendrama ngati kuti mukimba so zeni nde mafana amene mafana bwera kunoko wina kaza kubiseni kuti kunoko kwaize si kwaize yayi kumafunika munthu wa special ukuti akuzwa mavuto ake ena tukuzwa mavuto athu ena vesita kulira mading dong mageti mayaki sinapita ku St Andrews school sinapite ku Phoenix school ife school napita pa Mulambalala makhala kunkolokosa bigu nde ma priorities aife makhala ndosiyana kuno sinabwelera kuzanjoya nabwelera mavuto izokonza mavuto nde makatona tili kunoko tinasakamira muzizokuti ife nabwelera kunoko mavuto sinabwelera kunoko kuzanjoya andi munthu amene amuseka nzake njira yobwelera kwamene kunoko ndi zoba ndi munthu okuti wakulira pa mtambasale fana wene wa geto umasirira atu chinzanga chinavaira za cherichi chinakangosaka mina konko ineso
mpata ngati mene ndakupezeka ngoni mfana wa ghetto tamatero koma mfana wa mayadi akuseka anapitira za challenge anabwera asanabwerere kumaseka nangasikukhala kusiyana maparade zosiyana ife mafana utakulira ma township mpata ngati mene ubwera kwamene kati tinkaufuna kwambiri alekale ndezi ndinachitikadi ndi mafana totononge sitingaononge chingatili kuno zaka zomwe zikupitirira mafika zaka 40 uli mu America umakati iwe there's something right you are doing. Because don't get it wrong, my friends, if you survive just by surviving is an achievement. To survive here in America a year, to pay your bills uzijese uoneke bwino bobo simasewiratu ni drama tu zimenezozo and drama to pay your bills and take care of yourself in America is expensive. Food alone is expensive. Chakuja ndicho dula kwambiri kuno kwa America. Unangasiza kubusisa ndikuti kuno kozi ndizo cheap, isizo cheap ai. Ndei wewe ngatulu kwa America kunoko waja. Ulinizo vala, olipira mabill wako. Thank God. Thank God I say. Thank God. Yetu ndewe nakasema kubusiseni mafana ngeto winaka zakopasa ni key uti mbwele kuno ku America through church bwelani winaka sakubusiseni andi mukasabwera sakamirani basi mwafika basi mwalowa mu America muenjoy iso omaza kwathu nazalemba wanchiro nawake wakumuzi anabwera pandakana kali kose wanchiro uchi ndiyepeza kati wakhala ndife ndiyepeza kati watolera katundu ndithu komano mkulu ameneyi amapeza kati mtima noamba nokhala nolepelepene nokuti azibwerera kumuzi kuja basi apa panifuna mundipase chani kaofu ndithu ndibwerere kumuzi kaye ndikacheze mangofika kumenetu khalani kaye mwina mwezi wa mawa iya imfa ndipite mwezi umwezi wapakiratu akauje kasuti kesi kake tinsapa tonse pena nagula tizomba tonse watipaka wakagula soma ujeni timipira tinake tawayi tinake tonongeza timasenti ticho watika somuti mene muja basi ulendo kumuzi adufika kumuzi kujando basi wayamba kuti ata aone ujika tundu nda abita no madansi kumazodiac amene kwazwa mazodiac ndani amamisi abita kuchizodiac kuja ukabecha akabecha basi ndiye amakonda uche John Chibadula iwe mudi wa Jeneti iwe uzandidaro azibecha ile vajana azibecha bati azibecha ile vajaba avale ya ntauni basi uzobuze kuti mundu cheda moda bwerere wasakamina wapeleka so mimba kale umuzi kucha wapeleka mimba so fast kajaka kakomata tizovali jamtamba utani tamba kutha ndithu tamba kutha basi wajakajikaso adazi abwerere kunyumba kwathu timutengeso wabwera kunyumba kuja apeza nalemba wina tinalemba wina nde palika moyo kena kake kuti iwe umatoka yuka Malawi ukapita kunja you feel kuti you have to go back because you're missing something. Trust me, you're missing nothing. You're missing nothing. Palibe chinokupanga misi ya nde ngati anchita kwathu anachoka kumuzi bwera ntown kuti achose atese umphawi anapeza mchito yabwino ki mumata akhale kaya abange kaya communities into bwino akhale bwino should be established mtimo namba kumuza kuti abwerere kuti kumuzi akapange show off because kumuziko you are going to get better off. Ndiye pena Malawi tindika ntimo kuti ntimo konda kupita komwe timapanga dominate because timafuna attention ndiye tipata kujoga ndithu high place kubwera low place because ku low place kuja ngoba timapeza yani timapeza attention
umampeza munthu ina kuti wangeto ndithu wangeto ndithu apeza ntchito ndithu yabwino mtown ntchito yabo komano akangolandira bwa ali ngeto muja akumwa muwa koma pitapo pana mande kujomba kuntchito. Why? It's because kamoyo kamene kakuti ife timaononga zinthu zabwino because timathamangira kubwerera komwe tili familiar. Because kuku I am small guy. Ine sindikufuna kumene kuku. Ndipite kufa kumene kuku ndimakoneka big guy. Go into the unknown. Try to be in places where you're uncomfortable. Go a place where you're unfamiliar with. Because most of the times, kuma kuli growth, kuma kuli elevation and success, don't always be in your comfort zone. Osama ngozolo kaba comfort zone. Pakadafunda, padajiwisa galo. Well, so, osama kanga ndi ajimize kumalayo kuti amataka bwera ku America kunoko. Amona kuti ndinali ku America. Ndene kabwera ku Malawi. Ndikaoneka dolo. Ndakasasa azeta anali ku America uja. Ndizipita kuti kubwera bene kujaji olingata akazi. Ndimuwaona apa akazi. Kena kono timatimba ndi just tambo kupelepeseka agulisa kena kono awo ali pa zibuku. American boy which ali pa zibuku. Why? Ona comfort zone kwambiri. Timakonda kupita kumalo komwe ifeyo timoneka akulu. Kwina kuli kwase kumwe kuli challenging, kumwe kumadika ifeyo in our place. Kuti kunoko yamwene ino you are nobody. Accept it. And then you start from somewhere, building yourself up. It's good to be told the truth that you are nobody because that makes you start to work hard on yourself. Suku because nobody challenges you. You have to know that. You have to know that. Kunogo mafulika mafana majua oziwa jani oziwa mavuto oziwa kuti amani ife tachoka kujamwe ndi kwa igupu toto timapula njero za moto timakulu kulika ndi zuwa maenda beya amwene sili basi yoduka yoigirira ndika waya yonchu kumanira ndika waya sibasi komanso sibasi jaso yambokaso ndika bowa apa pachidendeni paja ndi apa ndiye mwafika noko ndiye kwambaso kumaseweranso kwambaso kuti kubwerereso konkujanso ndikuti mutu sukugwira nafe manolanga kuti ndife zisilu manolanga kuti ndife aopenga misala ineneni maseka wambiri because and you don't learn sumaphunzira kwa anthu sumafuna kuphunzira kwa munthu inene amene ndingati kukuuzani zambiri fakeniyo ndine OG. I'm not in my 20s or my 30s. I'm in my 40s. I've lived life. Zonse zindapanga. Akaziwa atanyenga. Zonse zindapanga inu. Uku ndikukalamba uku ndikukula. Nene kama kuuza mafana ti mafana. Mwangu muzakani wewe muzimvesali because ifezi zintu zitapangati. Nala anaovuta. Nala anaovuta. Amena kuti nzobune mlamu jakuza kuti anaye mafana oshupa ndi mafana. Takumana nazo. Takahali ghetto life yeni. Kuskulu kweni mabida eneo, skulu kweni mabida eneo. Chimbuzi na jina jabanja jokumba. Nde takumana nazo. Sininga makubusise na bakona kuti man mukabwa unoko ndi easy life. No, it's not easy life. And wina ali yense kunoku. Ambira mabwerera kumene kumayi kuti amaikanika America kumene. Why? Because azolera kupangida save. Azolokanda ntchito. Azolokoneka adolo abwana kupembezera. No, ulibe zimenezo.
ndio kazamwana mutheneka akwanyoza anzaka kwa America unokuti anabwerera skia makali kwako ndi spoiled brat. Ongodikira basi masteni ampangire zinthu. Masteni ampangire zinthu basi. Nkumango ajiraso anthu ena aso menata kumana nawo basi kumango use kukhala ka opportunist. Ndenge kumasona ngati dolo. Su dolo yayi. You know, Tygrin munakafasa kai pang'ono. Ndikungamba kuhasula basi bwino bwino anthu amamvesesa. Basi magwira ntchito ka musegula kampani yanu ka chani magwira ntchito mapanga ndalama basi. Basi izona meza anthu kuti ndinoimba chani zitu kumalawi tu inu sukuti anthu amakudulika ndiko pali chino mumapanga other than kumangotera. There's no progress yomwe timayiona. Ndeizi mupanga mpaka nalindi mukukalamba kwatirani basi apa mpeze banja mpeze kankazi kabwino basi mkhale nako asawa khale ndiyana basi mpangeza family mwebuno ngati munthu. Izi zomangothamanga mutavala makabudulazi mukukula nazo. Makabudula tasiyana na primary. Makabudula mwava nthawi itali. Inenga ndikani kuzolefeta kuti chakulira ghetto makabudula tava nthawi primary tava nthawi itali nasirana zimenezo. Inonso makabudula otasiyana mafana primary. Grow up, get a family, get a real hustle, make you some real money. Okay? Just advice from a bro, and stop being gay too, bro. Zamatanyo na zimusia Tygrin. Zoma kalakala ndanya madoba kapaka maujeni manero police jamusie. Zoma nyetisa sisi zimunakula siani. Zoma kalakala ndanya na sibusiso akujena mingoja naija ai. Zoma kaka ndanya madazai. Tepesa nikankazi na kabwino. Andakazi waso mabanga titi bwino. Faka navodino akazi sumabanga titi bwino majida nkhanza. Andi mona ngati nkazi ali yense ndikuti inu munganyeki. Ndenti chileno mudati musiye. Zikuyenderana mukakudalisani mukhaso ndalama zoti muzipanga business ngati mene tikupangira ife. Za nyimbo zimuzongopangira social. Za nyimbo ifite mapangira social. Come on, my family guys. We're doing family business. Is what? Taking care of families. That's what it's supposed to be. That's what it's supposed to be when you grow up. Okay now? Boom! Brr! Koma sabakula mizene asama kuposiseni kunoko ndikumavyete. Kunoko ndikumavyete timakambaza kuntima kwathu ndipo sitopa munthu. The issue na iliyonse yomwe tizikhala kuntima tizibwera pa tizikambirana mosa wopa munthu mosa njenjemera mosa tekeseka. Mwamvu. They are both. Salute.